ávaka steið til og frá og þú kemst ekki úr stað. En ég vil ef ég má benda þér á þú eftir nætti að til að bjarga af mjög vondum apa, fjölskyldunni búin að tapa, stýri maður segðu til á mér. Já, hver er kraftið? Hann er mjög hörð svo að þinn fáaði á lóðin, óleikjandi, hvað? Síst er landi, barnum að skrána því, hóðum deljur hásins góndur hér. Sjóræninga allt í kring, allir tindar sáðir líkt og þig. Lítið, hann okkur dró úr köldum sjó. Við fyrir fáum einn þakkar nóg og ef að lítið haldi þig. Í hópinn fættist þig. Drepa þau? Ég, nei, nei. Allaf ekki þennan stóra gagnlega loðfíl. Fyrst með þig. Allaf. Ég við nú skipi áfrunni Gurtlandi frá, tekum að í sjökum strá. Það er bestur. Það er bestur. Skulum okkur fela.